Í þessari síðustu upptöku úr kafla 15 ætlum ég að fara í samantekt og það er aðalega umfjöllun töflu 15.5 sem er hér. Þetta er samantekt á mögulegum niðurstöðum eftir að tekið er tillit til þriðju breytu í hérna þegar við reiknum gamma og þetta er raun og veru almennara. En við skulum túlka þetta, taka þetta saman með að við gamma. Hér gert ráð fyrir því að þá sé búið að reikna sambandi milli x og y með gamma. Svo gerum við partial tables eða hluttöflur og niðurstöður hluttöflunar sýnir, og þá er að fyrsta þess sem getur komið upp á, sama sambandi milli x og y eftir að búið að taka tillit til setu. Þá er talað beint samband á milli x og y. Þá getum við disregard, það er bara hunsa setu og hérna stendur likely next step in statistical analysis. Það er að greina aðrar setubreytur, aðrar breytur sem mögulega geta haft áhrif á sambandið. Og svo er hérna theoretical implications, hvernig getum við mögulega, hvað hefur þessi tölfræðilega niðurstaða, hvaða áhrif hefur það á kenningun okkar? Jú, við styðjum allavega niðurstöðuna, styðja það hugmynd að x hafi áhrif á y. Þetta er ekki sönnun, en þetta er stuðningu við það. Sem sagt, ef að seta hefur ekki nein áhrif á sambandi með x og y, þá getum við hunsað setu. Ef að við fáum veikara samband milli x og y eftir að búið er að taka tillit til setu, þá er annaðhvort spurious relationship eða intervening relationship. Sem sagt, og til þess að gera upp á milli hvort það er, þá þurfum við bara kenningar og þekkingu á efninu. Og auðvitað stundum getum við líka rökrætt hvað er líklegt til þess að koma undan í orsakasamhenginu. Stundum er setabreyta alveg greinilega undan eins og kyn og aldur, eitthvað slíkt hefur greinilega áhrif á bæði x og y. Þá getum við fullyrt þetta sem spurious. En á öðrum tilfellum þá er ekki alveg víst hvort það sé. Þá þurfum við kenningar. Ef að það er veikara samband og við ályktum að þetta sé sýndarsamband, þá þurfum við að taka tillit til seta í úrvinnslu. Og þá er hérna stendur likely next step in statistical analysis. Það er að einblína meira á sambandi milli setu og þarna gerum við ráð fyrir við höfum áhuga á y-unni, breytileika í y-unni. Þannig að ef við erum búin að sýna fram að það er seta sem hefur áhrif á y-unni en ekki x og seta hefur áhrif á x líka, þá einblínum við á sambandi milli setu og y-unni. Og áhrif á kenninguna að þá kenningin að x hafi áhrif á y er ekki studd með þessum. Ef hins vegar við erum að fjalla um að þetta sé miðlunarsamband, jú, við höfum að taka tillit til setu líka í úrvinnslu og þá greinum við áfram sambandi milli x, y, setu. Þannig að við tökum alla þrjár breyturnar, við erum ekkert að henda út x, við vitum að sambandi milli x og y er miðlæg gegnum setu og þá eru alla þessar þrjár breytur áhugaverðar og kenningaleg afleiðing á kenninguna er að kenningunum um að x hafi áhrif á y er studd að hluta en við þurfum að taka tillit til eða bæta setu inn í kenninguna. Og til þess að skilja betur sambandi milli x og y. Ef að ný greining á partial tables kemur mismunandi niðurstöður, að fyrir suma töflunar er það jafnvel sterkara og aðra veikara eða við fáum missterkt samband eftir gildum að seta, þá er það samvirkni eða interaction og fyrir nánari úrvinnslu þá þurfum við að taka tillit til setu og það eru ýmsar mögulega leiðir til þess að halda áfram að greina þetta. Ein leið er að greina þetta sérstaklega fyrir mismunandi gildi á setu, fyrir ef það væri samvirkni með kyn eða kynþáttur, þá myndum við halda áfram
að greina hvíta og svarta sérstaklega eða karla og konu sérstaklega. Það eru líka til í aðhverfsgreiningu leiðir til þess að greina samvirkni í einni færslu eða keyslu án þess að þurfa að skipta keyslun upp. En það er smá útúrdúr. Kenningilegar afleiðingar er það að kenningin um að X hafa áhrif á Y er að hluta til studd en við þurfum að endur skoða kenninguna eða já og taka tillit til setu. Og þar með er upptökum úr kafla 15 lokið.